I pozdravljamo ljudice po 99 ovdje i danas ćemo pokazati kako hakovati neku igricu koju vi želite. Dakle, vidio sam da je ova tema sve više i više popularnija, tako da bi vam olakšalo igranje, pokazat ću vam kako da hakovati igricu. Dakle, ima mnogi način da se hakuje igrica, ali tu ima mnogo virusa. Ovaj način ima najmanje virusa, čak možda i nema, tako da sam odlučio da ga snimim. Prvo što će vam trebati jeste Aptoid. Njega možete da skinete tako što idete na Google i kucate ovdje Aptoide i vidite ovaj prvi link, uđete tu i imat će install Aptoid i morat ćete samo da isključite kako se zove obezbeđenje telefonu kao za nepoznate aplikacije, idete u podešavanja. Idete u zaključan ekran i zaštita i nepoznati izvori, samo to isključite, tačnije uključite i moći ćete da skirate nešto, bilo šta. Tako da, to će vam trebati Aptoid. Preko Aptoida treba da skinete, pucate LUCKIPATCHR, Lucky Patcher. I, dakle, ne skrijete ovaj prvi što ima 16 miliona downloada, nego ovaj drugi što ima 7 miliona. Njega skinete. Ja sam već njega skinuo, tako da sam jedno, samo imate ovdje install i tu kliknite. Dakle, kada vam se skine, imat ćete ovako, ovu aplikaciju Lucky Patcher. Uđite tu. Please wait, dobro, sad čekamo samo da se pokrene. Malo sačekamo. Evo ga. Sad će, evo ga. Ovdje idite na no. Evo ovako. Ovdje imate sve vaše aplikacije koje ste preuzeli, koje imate u telefonu. Ovdje imate šta možete da hakujete, šta ne možete. Naprimjer PUBG Mobile ne možete hakujete, COC ili Clash of Clans ne možete hakujete, nebitno. Dunkshot možete da hakujete. Ali ja sam sada skinuo neki primjer, ovu Hill Climb Racing. Znači kliknite na tu aplikaciju, znači na prozorčić i piše će vam pokreni meni pečo, otvori meni pečova. Tu kliknite, idete ovo create mod AFK file i sada idete ovo četvrto što piše APK rebuild for in app and level emulation. Tu kliknite taj četvrti. Ovdje ništa ne dirate, samo kliknite ovo dugme i sad malo sačekate. Ja neću da stopiram sad video da bi vi vidjeli kako se to dešava, da ne bi možda posumnjali da vam ne radi pa da izađete. Znači, ostavit ću da ne pauziram. Kao što vidite, ovdje se sada skida taj kao neki, nemam pojma, hak. Da, samo ste da vam kažem da sutra neće biti klipova jer sutra idem na neki izlet sa školom pa neće biti klipova. Da vam odmah kažem, tako da ću vjerojatno danas izbaciti PUBG treću epizodu. Snimat ću s nekim, vjerojatno. Dakle, ovo još se preuzima. 3 od 6, super, sad će to uskoro. Znak da će uskoro da se skine je kada vam brzo ovako krene da vam piše neka slova. To je znak da će vam se uskoro skinuti. Tako da malo ćemo sačekati. Što je ovo? Dobro. Ajde više, ajde, molim te. Evo ga. Pak file to onako, dobro. Evo 606 je, kao što vidite, 606. Sad će da krene brzo, ovako slova se pomeraju. Evo ga, vidite. Ovako, vidite kako to brzo. I sad će to bi trebalo za 3, 2, 1. Evo ga, opet sad će to da bude. Ajde. I evo ga. Dakle, ovako treba da vam bude, ova dva gore tačno ovo kao failed. Idete sada go to file, vidite ovdje dole da piše OK, browse i go to file. Idete na go to file. Imate ovdje kao neke ponuđene prozorčiće. Vi kliknite deinstaliraj i instaliraj. Kliknite da. I onda će vam izaći da instalirate ovo, kliknite OK.
i instaliraj. To sada se instalira. Inače, ne možete da hakujete igrice od, na primjer, nekih velikih proizvođača kao što je Supercell ili tako nešto. To su online igrice, to ne može se hakuje. Možete samo ovako neke arcade igrice da hakujete. Sad će to malo duže da se instalira. Ali neću da pauziram da bi vi sve to vidjeli. Evo ga, ovako. Sad će vam ovo izaći, blokirana play zaštita. Znači vi ovdje ništa ne treba da radite, vidite ovu strelicu, to kliknite i piše će vam dole ipak instaliraj, nije bezbedno, ali u stvari bezbedno jer ja do sad nisam dobio nijedan virus, tako da ovo radim već ko zna koliko, već nemam nijedan virus, tako da i provjeravao sam i ništa nemam, tako da ovo bez virusa skoro. I stići će vam vjerojatno obavještenje kao da je opasna igrica, ali samo, evo ga, gotovo. I izađite iz... Da, izađi. I sad evo je Halkin, evo ga. Sad uđite u igricu. Neki novi bit, super moća smanji. Tako. Da, neki update je vjerojatno izašao, čim oko dugo pozadinu. Dobro. Evo ga. Što dobro. Ovako, Sara, idete u shop. Čekaj, izvinite. Gdje se ovdje izvinite, evo ga, shop. Shop. Evo ga. Kao što vidite, sada možete da kupujete. Vidite ovdje imate. Znači kliknete, na primjer, znači što hoćete, 50.000 dijamanata. Kliknite. I ovo će im izaći. Samo ovdje ništa ne idete, kliknite da. I evo ga. Vidite, imam 50.000 dijamanata. Mogu tako i para da kupujem. Kliknem na pare. Kliknem da. Evo opet imam, vidite koliko para imam. Znači mogu bilo šta, ja mogu i ovo čak. 36, da. I vidite. Znači vrlo je prosto. Ovdje možete da kupujete bilo koja kola. Znači ja mogu sve bukvalno skoro da kupim. Da odigramo jednu. Dugo nisam igrao, tako da ako... Yes. Da ga nabuđimo malo. Da ga nabuđimo. A fuck. Da ga nabuđimo do kraja. Sve do kraja da ide. I kao što vidite, sve do kraja nabuđeno, imamo para. Možemo čak i turbo da kupimo, ako hoćemo. I sad idemo na start. I to je bilo to. Znači, jako prost način za hakovanje. Dakle, to je to. Sad ćemo samo da obrišemo. Opa, tako. Dakle, to je to bilo za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo i ako sam vam barem malo pomogao, lupite like, subscribe-ujte se na kanal jer to vam baš malo znači, meni baš puno. Tako da, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Bye!